Действительно, укх къаман бала болаш вола саг, укх къаман яхь йолаш вола саг, укх къаман яхь йоаца саг вайна бӀаргавайра тахан. Далла хоастам ба, дий хьона, из беркат да. Вай, дий хьона, мел бола нах, дий хьона, вай укх къаманца, вай мел долаш дола, хӀанз 500 тысяч долаш дола къаман 100-тысячный митинг яхар для федерального центра массанена, дий хьона, показатель я, что ниже авторитета быть не может. Значит, поэтому, дий хьона, ер вопрос чӀоагӀа важный я, лаьттацара вопрос чӀоагӀа важный я. ХӀанз, дий хьона, вай укх действительно съезд яр, вай бӀарахьежаш, чӀоагӀа аккуратно дешашца, аккуратно хила деза вай къамаьл деш а. Вай дӀадувцар, хӀана аьлча вай мехкара съезд яц шоана ер. ВаллахӀи, дера, дий хьона, е Кавказ вайга хьожаш ма ях, е Россия вайга хьожаш ма ях. Хьаьша дале, е Европа, е дуне вайга хьожаш ма да. Вай дӀахьекха масал хьекха ма дац укх дунен чу цхьан саго. Поэтому, дий хьона, вай чӀоагӀа, дий хьона, вай дӀабихьача тайпара хьаькъал долаш болх бахьа беза вай дӀахо дӀа. ХӀанз, дий хьона, вайга ладувгӀаш бола, дий хьона, эггара хьалха, дий хьона, вайна эггара болезненни дар да, хӀирашцара дар-м вай фу де деза ховш. Вай лаьтта а, вай моттиг хьалаьца багӀаш бола хӀирашца-м вай отдельно цхьа хӀама дергдар вай. Укх вежарашцара гӀулакх чӀоагӀа хала да вайна. ХӀана аьлча цига укхаза гӀар а, акхарцара дов а, вай цӀагӀара мо долаш, дий хьона, болезненни да вайна из. Вежарашта вайна, дий хьона, хӀанз цу Рамзана а, нохчий къамага а дар аз, дий хьона. ВаллахӀи, дера, шуца, дий хьона, моастагӀал долаш а, шуца, дий хьона, вошал доацаш хӀама дац шоана из, лаьтта къувсаре, лаьтта, дий хьона, раьза хилар, ца хиларе, из дац. Вайна дезар бакъдар да. Вай хӀанз дувце а, валлахӀи, дера, хӀанз цунцара новкъостий, дукха йола вай гӀалгӀай мнени хов сона разных сторон. ГӀалгӀа тахан нохчочун, маӀа сага, кхалсага, цун сий дайча, из кӀалвисача, дика хеташ вола гӀалгӀа, гӀалгӀа ма вац, е къонах ма вац. Нагахь, дий хьона, гӀалгӀачун, дий хьона, гӀулакх кӀалдисача, цун сий дайча, дика хеташ вола нохчо, нохчо ма вац, е къонах ма вац. Это базовые вещи, которые нас объединяют. Из вай цхьа къам хилар, вай дог лазаш хилар, вай, дий хьона, вошал хилар, чӀоагӀдеш хӀама да из, из лаьтта, цӀаккха, дий хьона, гӀалгӀай къамо, дий хьона, из вопрос, дий хьона, под сомнение оттаяь яц. Но вай фуннагӀа дувце а, е ши республика хилар беркат да вайна. Нохчашта ховдолаш я аз, вайна беркат да. ХӀана аьлча, дий хьона, ши республика хилар вайна беркат долга вайна хиннача событеш хьахьекхад. ТӀехьа тӀайоагӀа фу ханаш я хац вайна, мел хало тӀайоагӀаргья хац вайна. Уж, дий хьона, атта хургья аьнна сона хеталац хӀанз. ТӀаккха вай массадолча хӀаман кийча хила деза, уж хила беза, вай хила деза. Вай мара дӀа-хьа отта адам дац, вайл вошал долаш кхы саг вац укх дунен чу. ГӀалгӀай, нохчий мара, вайнах мара. Поэтому вай чӀоагӀа сдержанно хила деза. ДӀа-хьа оалаш йола упрёкашка а, дӀа-хьа оалаш йола хӀамашка а чӀоагӀа аккуратно хила деза вай. ХӀанз, дий хьона, цу Рамзана, дий хьона, хьахьекха гӀулакх, хьалла Нагиев Мухажир волча вена гӀулакх, эзделца гӀулакх дар. Бакъдар аьлча, лерхӀам болаш гӀулакх дар, хӀана аьлча, эсала воацача саго, дий хьона, иштта ду хӀама. Е, дий хьона, цу Богоров Ахьмада да, дий хьона, Сараждин волча хьавар а, ший мел йолаш делегаци йолаш хьа а вена, шоайла, дий хьона, къинтӀера а ваьнна, бехказа а ваьнна, е Бархоев Ахьмад цу дӀатӀаваха, дикка, дий хьона, цох масал хилар. Дика да из. ХӀана аьлча, дий хьона, вайна юкъе фуннагӀа даь, дий хьона, барт болаш хила деза вайна хӀама юкъе. Но вай вежарий хилара-м цхьаккха сомнени яцар вайна. ХӀаьта нохчашта новкъа хила дезац. Вежарашта юкъе ший-ший хӀама ховш хила веза саг хий. Лаьтта мичад цун, доазув мичад цун, карт мичай цун. Бакъдар аьлча, укх вопроса, дий хьона, аз дукха интересоваться даьд. Ховш нахаца, дий хьона, дукха, дий хьона, къамаьлаш даьд. Вай из ховш нах ба, Ӏалам нах ба, вешта, дий хьона, историкаш ба, цох кхеташ нах ба. Шоана новкъа хила дезаш нохчий хӀама дац шоана. Но тахан тха видение чуть другое я. Тхона хет, тхоай доазув, хьалха, дий хьона, дӀабахача боккхийча наха, тхоай даьша, овлияша белгалъяьккхача тайпара, Фортангага гӀолла йоагӀа аьнна хет хьона тхона. Ассиновский, Серноводский, из еррига территори хьачуйоагӀаш, из аьннар доацаш, кхы документальни подтверждени йолаш да из. ТӀаккха НогӀдар, дий хьона, вай юкъувсаш йола, дий хьона, квадратный метраш, гектараш яц. НогӀдар да, из къоастаде бокъо йоацаш йолаш йола парламенто, из къоастаде бокъо йоацаш йолаш йола главази, дий хьона, наха хьалха решать деш, дий хьона, из дар. Из дийша йолаш дац цхьаккха чу. Поэтому вай хӀуннагӀ де хадда из Рамзан, валлахӀи, дер, сий дат ма дар хьа, сий даьд Ӏа, цу боккхийча наьха сий даьд Ӏа, сий дат дар хьа. Ер укхунга дӀагӀувца кхы мотт бац. Тахан цхьацца хӀаман, дий хьона, сона лично, бакъдар аьлча, хьо дукха хӀаман бехке хет сона хьо, Рамзан. Аз хӀана аьлча, бехк боаккх аз, са новкъосташ баьккхаб хьох бехк. Аз хӀана аьлча, хьавена моттиг я хьа. Хьа дай, дий хьона, Ӏаламнах хиннаб, вай хӀуннагӀ дувце, дукха уж бувцаш хеза ва со. Дала гешт долда цох, Ӏусман-молла веннача хана, дий хьона, цига хьавена хьа даь-воша вар. ТӀаккха цу метте шун дай бувцаш, цу Ӏусман-моллаца, дий хьона, шоайла дагабувлаш, Казахстане болча хана хинна долаш, иштта, дий хьона, Ӏаламнах болаш хьадена цӀа да хьадар. Да, партийный функционераш харцахьа баа, нийсденна моттиг яц из хьогара ер. Поэтому чӀоагӀа ответственно хила веза хьо вайна юкъе доаллаш долча хӀаман. Вай хӀуннагӀ дувце, дий хьона, сох хьал, дий хьона, 92-м году гӀалгӀай действительно вошал дӀахьекхар нохчий къаманца. ДӀахьекхар, дӀахайтар. Укх дунен чу мел долча войскаш Ӏочуена яле, цох воспользоваться ца деш, хьа сабар де да вай, Даьла, хало кхаьча бохке вай вежарий ба, валлахӀи, хӀама де дац вайна, дий хьона. Из лаьтта, дий хьона, цхьаннахьа космосе дӀадодаш дац, из лаьтта вай цӀагӀа дусаш да. Укх сахьте вай, дий хьона, Ӏохайша, дий хьона, шарӀа де вайна юкъе, дий хьона, вежарий санна Ӏокъоастаргда вай аьнна, юха, дий хьона, воздержаться де, валлахӀи, Ӏохайшар, хало тӀакхаьчандаь. Хьал, Рамзан, тахан, валлахӀи, биллахӀи, иштта каг ма латт укхаза. Из, дий хьона, паччахь ма вац укхаза. Глава, паччахь яхар доастам дош да, бакъдар аьлча. ХӀана аьлча доагӀаш дац, сословие йолча метте мара паччахь дагӀац, хӀана аьлча паччахьа лай беза, сословие яц, гӀалгӀашта, нохчашта сословие хинна яц цӀаккха, укх дунен доаккхача хана хинна яц, халча хана хӀама тем более хургьяцар уж. ТӀаккха аз фу аьлча, тахан иззал гӀалгӀай къам хала латташ хилча, кӀезига, дий хьона, Рамзан, дӀахьажа хьал, укхаза глава вац тахан, парламент яц. Е духовное управление кхаь тайпара юкъе латт. Даже, дий хьона, е совет тайпов Даьла ирза, дий хьона, шоай, дий хьона, дӀаэтта, дий хьона, е моттиг хьанийсъяь мара, совет тайпов юкъе латташ яр. Ер-м хьа сий хила дезаш ба хьахилар. ТӀаккха дукха хӀамаш юкъе латт. Цхьаькха, дий хьона, Рамзан, укхаза мел долаш да хьона, дий хьона, лаца дийча Ӏаг вацар гӀалгӀай дувцача къамаьлашка. Делахь, дий хьона, дехар дар са хьога, дий хьона, из гӀалгӀай карта тахан хьаийце, бисмилла аьле, Ӏобархьажа цу карта. Унахчун, дий хьона, велха эхь ма дий, ну, дог делха долаш хӀама да цу латтар. ХӀана аьлча полмиллиона долаш дола къам, дий хьона, последние 100 лет тха йолаш йола истори фий, уменьшаться деш, доазол дӀадоалаш, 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 хьадоагӀа хьо хӀанз а. Из хьона ха деза, хӀана аьлча укх метте да ца хилча, даь-воша этта кхывар хьаэтте, дий хьона, Даьла, укхун хӀама тӀакхоачаш ма дац аз аьнна. Из хьа де низ бар, хьаькъал дар, денал дар. ХӀана аьлча, дий хьона, из дар ца дар-м хьай гӀулакх да хьа, хӀана аьлча, дий хьона, указывать де хьа, ва де тха бокъо яц. Ну, вошал лоацаш хилча, валлахӀи, ер мисел къам, дий хьона. Ер мисел долаш дола къам, дий хьона, халахетар де, дий хьона, со вуди воал, доазол аьнна, дий хьона, из Ӏа дӀадаьккхача, валлахӀи, сий дат ма дар хьа укх мехка. ХӀана аьлча, вайна тӀехьа тӀайоагӀар фу ха яхац. Укх метте е доазол доккха хиннадар аьнна, за счёт других деза дезац хьона. Комисси Ӏооттаяь, шарӀан бокъонах, историкаш, комисси, укх дунен чу мел болча наха Ӏооттаяь. Укх метте доагӀача тайпара хьаздаьчул тӀехьагӀа мара гӀалгӀашта из деза дезац. ГӀалгӀай шо харцлу, цу комиссе, дий хьона, шарӀа Ӏооттадаь. Е, дий хьона, тхона доагӀар ер ма дацар, дий хьона, кхы а дукха доагӀа тхо аьлча, валлахӀи, гӀалгӀай шоаш дӀалургдолаш ба. Нагахьа санна тхона доагӀа оаш хьадала деза из. Иштта хила деза вай подход. Яха-яха, дий хьона, дегӀа-дегӀа, дий хьона, харцахьа баа, дий хьона, ахар дог ца лазаш. Укхо ер хьатӀенаш денз ва дог ца лазаш. Укх къамах дог ца лазаш. ХӀана аьлча дог ца лазаш даьд укхо хьа мел даь хӀама. ТӀаккха ер хьайна вовзаш хилча, из хилча, цудухьа боаккх оаха хьох бехк. Тахан хӀуннагӀ дале а, оаха хьаллаца декхар вар хьо, хӀана аьлча, дий хьона, хьо хьаваьнна моттиг, цӀена моттиг йолаш ва хьо. Поэтому, дий хьона, вай цу гӀулакха, дий хьона, моастагӀал дац, нохчашца моастагӀал долаш хӀама дац. Вай хӀуннагӀ даь, дий хьона, комисси хьаоттае шарӀан бокъонца. Укх дунен чу мел болаш ба, уж, дий хьона, укхаза шарӀа де саг вац, е кхыдар дац аьнна, боккъала цу дешашца, дий хьона, цига болаш ба. хьаухаш бола делегаци, из чӀоагӀа аккуратно хила цу дешарца. ХьабоагӀаш бола нах, дий хьона, нагахьа санна шарӀан веха везе, хӀанз цун Дауд ва, кхычунна а, дий хьона, Дала хьакхелла хӀама деш, чувоаккха саг хьавайта ма, дий хьона, дӀабахе шарӀе хьавеха аьнна. Безац, хӀана аьлча дукха тхона дагадоалар вот, дий хьона, валлахӀи, биллахӀи, сегӀан самарна из долча хана дага ма даьллад тхона. ВаллахӀи, биллахӀи, укх къаман моастагӀаша, дий хьона, цхьа провокаци яь, царна зулам хьадой, дий хьона, гӀалгӀай бехке болаш соцаргда ер, дий хьона, доазув дӀадаьккхача, кхы да тхо бехке деш, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, шайтӀа болх бу тхона укх главас юкъе беллар. ХӀана аьлча боккъала хье, хьай хьаухаш бола нах лоралургболаш, из-м бӀашбаха йиш йолаш ба, миччахьа ва мехка бӀашбаха йиш, вайнах ба, ассаламу Ӏалайкум аьнна, бӀашбаха йиш йолаш ба, проблема яц. Парламенте вар вац, е воацар вац, вай цаӀ аш да. Ну, хӀаьта е накалённый обстановка латташ хилча, цу мо цхьа претензеш йолаш хьа моттиг хилча, нах дӀабахийта, дий хьона, цига хьал де. Боккъала хӀанз, Рамзан, хӀана аьлча, вай шарӀанца къоастаде деза. ШарӀанца хьабахкийта моттиг Дауда из аьлар, дӀабаха моттиг яц, валлахӀи. Ӏалам нах ба, дӀабаха моттиг я. Из, дий хьона, валлахӀи, цох шеко йолаш моттиг яц. Кийча ба. Из дергда вай. Из шун желани хила еза. Вот цу гӀулакха, дий хьона, хьавӀашагӀкхийтта, дий хьона, е моттиг иштта я, иштта я аьнна, дий хьона, дӀадоладе йиш йолаш ба. ХӀанз, дий хьона, укх юкъе, дий хьона, из ва Ахьмад, Барахов Ахьмад вах, тахан, дий хьона, укх юкъе, дий хьона, воккхача нах, дий хьона, действительно, хила везаш тӀа ба воккха саг ва. Дукха даь ба вай, бам, дий хьона, хӀанз кӀезига баллалара яхаш. Цунга хьахоам бе. Да, Идрис вах, цунга хьахоам бе. Аушев Ахьмад-Башир вах, цунга хьахоам бе. Шоай безам бале муфтияте хоам бе. Шоай нагахьа санна нейтральни моттиг еза аьле, дий хьона, кхычахьа хоам бе. ХьавӀашагӀкхийтта, везаш санна дӀакъоастадергда вай, вай къоастаде йиш йоацаш цхьа вопрос яц. Цу гӀулакха иштта вопрос. ТӀаккха, дий хьона, главай лаьца, дий хьона, вай главай лаьца вай дийцача, дукха, дий хьона, Муса. Укх шера, дий хьона, укх шера, дий хьона, дукха леладаьд цу главай лаьца хӀамаш. Вайна из мегаш хилар, ца хилар. ХӀанз дукха, дий хьона, хьатӀаухаш, дий хьона, хӀанз мо вӀашагӀкхийтта доацаш, дий хьона, кӀезига мара доацаш, царца дукха спорить деш, дукха къамаьлаш хиннад тха. Фу даьд цо, оал? Ай, цхьацца деш ма валий из. ВаллахӀи, дера. Мехкдас де йиш йоацаш дукха хӀамаш даьд цо. Яхь йоацаш хӀамаш даьд цо, в том числе и это. ТӀаккха нагахьа санна, дий хьона, Пригородный район неотъемлемая часть цо аьлча, новкъа хургдолга ховш я укх къаман. Южной Осетии из вахача. Дукха, дий хьона, укх метте, дий хьона, укх кагий нах укх мехка боабеча хана, беспредел йоалача хана, Даьла, закона я укх кагийча наха суд. ДӀа ма къахьа ераш, боа ма бе ераш, аьнна, цига хьаотташ ца хилча, арахьа моттиг нийсъелча, цига хьаотташ ца хилча, доазув цига дӀадала кийча хилча, укхаза дӀадала дийча хилча, тӀаккха маца из мегаш вац. Вот цу гӀулакха мегаш вац из. Действительно, хӀана аьлча, дий хьона, тхона веза, харжа-харжа саг веза вай мехка. Укх къамо харжа саг веза, е харжа хилалца, дий хьона, из хургда, иштта дӀагӀоргда ер. ТӀаккха, баркал, Муса. ТӀаккха вопрос я, дий хьона, вай, действительно, дий хьона, решить де дезаш вопрос я. Мала яш, дий хьона, вай хӀанз по сегодняшний день укхаза хьабаьхка пхи депутат мара цу закона фу хиннад ховш дац. Цу закона фу хиннад, действительно, малав из духьал ваьнна цунна, духьал ваьнна воацар. ТӀаккха цхьабараш, дий хьона, ераш тахан хьабаьхкараш тхо духьал да, тхо против хиннад яхараш, дий хьона, вайна бӀаргагуш ба, Дала сий долда цар. Ший доагӀаш тайпара депутаташ хиннаб. Тхо против да яхараш вайна бӀаргагуш ба. ТӀаккха цигахьа хила безам болчар, дий хьона, царна фу де деза вай? ТӀаккха са цунна, дий хьона, предложени фу яр аьлча, кхоана лом, дий хьона, укх митинге вӀашагӀкхийтта, мохк вӀашагӀкхийттача метте. Нагахьа санна, дий хьона, цу метте, цу къора Ӏодилла, укх Даьла десача, укх Даьла гӀунар, укх закона против голосовать ма даьд аз аьнна, цу депутатас хьа ца аьлча, мишта ха деза вайна цо голосовать мишта даьд? Кхы вариант яц цо хьагучо. Или цига хулаш, цига хулаш. А вайна бӀаргагуш, дий хьона, пхи-ялх саг мара вац. Муса, баркал, баркал, Муса. Дала аьттув болба вай, вай мехка дола хӀама хьанийсде а, нийсача хӀаман тӀехье. Дала аьттув болба вай. Баркал, баркал. Хьажал, ши дош валийта, ши дош.